Hai assalamualaikum jumpa lagi di channel aku Greenlia Gallery gudangnya tutorial menjahit di video kali ini aku akan berbagi tutorial cara membuat variasi di pangkal lengan ya teman-teman dan karet di ujung lengan untuk tahu gimana cara buatnya silahkan simak dan tonton hingga selesai ya teman-teman tutorialnya dan dukung juga channel ini dengan cara like, subscribe, dan juga berikan komentar sebanyaknya, ya. Let's go, kita mulai ke tutorialnya. Nah, untuk membuat variasi, tentu kita potong terlebih dahulu tangannya, ya, teman-teman sama seperti biasanya buat garis 1 cm di bagian atas dari tanda turun ke bawah sepanjang dari panjang tangan tandai dan tambah kampuh tandai juga dari garis pertama turunkan 12 cm untuk tinggi puncak lengannya masuk ke dalam setengah dari lebar bahu tandai kemudian di garis Dan jangan lupa garis juga untuk di bagian panjang tangan dan kampungnya ya teman-teman Berikutnya tinggal buat kerung lengannya dengan menggunakan roll seperti ini Setengah perjalanannya saja Dan setengahnya tinggal kita lukis saja dengan tangan Lalu tandai untuk di bagian lingkar ujung lengan Jika udah tinggal dihubungkan dengan penggaris body Kemudian tinggal digunting sesuai dengan pola, dan jangan lupa berikan kampuh, ya. Sekarang, siapkan kainnya, teman-teman, dan lipat dua seperti ini untuk pengambilan rumbai pangkal lengannya dengan rumus setengah lingkar kerong lengan dikurangi satu senti. Dan kerulungan aku sekarang adalah 17 Teman-teman dikurangi 1 artinya 16 Nah 16 menatar dan 16 menurun Kemudian ditandai seperti ini ya teman-teman Nah langkah selanjutnya setelah ditandai Untuk besar dari rumbainya itu Yang di awal bagian atas ini Kita buat 5 cm Dan di bagian ujung 8 cm. Selanjutnya tinggal dihubungkan saja garis mulai dari atas sampai ke bawah ya teman-teman dengan mengikuti bentuk dari ukuran yang udah kita buat. Jika udah tinggal digunting dan buat dua lembar untuk tangan kiri dan tangan kanan. Tangan yang sudah dipotong dan rumbai sekarang diobras sekelilingnya, dan jika udah seperti ini, tinggal tempelkan ke bagian ujung pangkal lengan dengan mengikuti bentuk dari kerung lengan. Dan untuk mempermudah ketika menjahit, jangan lupa berikan jarum terlebih dahulu. Dijahit, nah, begini hasilnya ya, teman-teman. Dan buka semua jarum yang masih menempel. Berikutnya, siapkan karet dengan ukuran 2 cm, sedangkan panjangnya 20 cm. Selanjutnya, lipat dua tangan seperti ini, lalu dijahit mulai dari atas sampai bawah, dan juga... Satukan karet menjadi satu bagian seperti ini, ya, teman-teman. Nah ini hasilnya setelah dijahit dan disatukan ya tangannya ya teman-teman Langkah selanjutnya Lebarkan bagian dari kampungnya seperti ini Lalu masukkan karet dan jahit sekeliling Untuk mempermudah menjahit Balikan tangan terlebih dahulu ya teman-teman Baru dijahit Ketika menjahit, jangan sampai karetnya kena, ya teman-teman. Jadi, benar-benar harus kita perhatikan dan jahit pelan-pelan saja agar mendapatkan hasil yang bagus. Nah ini hasil akhirnya ya teman-teman setelah dijahitkan beberapa langkah dan karetnya juga udah pasang Artinya sekarang tangan ini udah siap untuk dipasangkan ke bagian badan Dan ini hasil untuk bentuk di bagian dalamnya ya teman-teman Oke sekian dulu tutorial kali ini Jangan lupa dipraktekkan Sampai jumpa di tutorial selanjutnya, ya. Assalamualaikum, bye.